lahi untuang suratan Tuhan kabake ambo di hari rayonan katibo denai pulang jominan tu bundo jo oto baru kileknyo ranca sirah warnanyo jo oto baru kileknyo ranca sirah warnanyo oi dun sana marilah kita pulang ke kampung Basamo. Oh sana marilah kita pulang ke kampung Basamo Samo. Risaukan denai di siko kok lahi untuang suratan Tuhan kabake ambo di hari rayonan katibo denai pulang jominan tu bundo jo oto baru kileknyo ranca sirah warnanyo jo oto baru kileknyo ranca sirah warnanyo oi dun sa